Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Chaque jour qu'on se réveille, il y a de nouveaux Ngapvo dossier ya saya ya. Dossiers. Le sujet d'aujourd'hui, c'est Déclaration des droits de la femme. Déclaration des droits de la femme. Allez-y, commence-toi, hein. Finir mourir de faim ? Non. Sami, tsiredjeyi. Hein, allez-y. Nyi wanaume nyi kamlawa amba kana ha, mi tsandza mwanamshe mnene. Ngarika uzilinda. Apvo ukola wo critiquer wandru washe hawo. Hauka ? Ukana, ah, ma chérie, je te préfère lorsque tu étais mince. Je vois que t'as pris du poids, t'as grossi. Monsieur. Oui. Hata nasi, ngapvo zindru ko kabidi rizi déclarer. Relezendro. Ba hata sisi pvatsu si karandza mwana melonade, ari yende patron. Ewa. Ah, narizambe. Hata nasi pvatsu si karandza mwana meko fanya 5 minutes. Oh. Ewa. Relezendro. Ah, ba. Ufanya 30 minutes, bese, ngakudjo pvunguze mbapvwa. Enye. Enye. J'ai pas compris. On va perdre un peu du poids si vous arrivez à faire 30 minutes. Hayiba bo hayiba. Ah, ah. Tsimdjuani habari. Mangange buwao hitswa, randzi ufukara upvua mila, mali rende hando kibula, mashaka zidi harimwa ze ndola. Maha 80 wa shay'un, mbaye koko katsumtamani, kwandzo mna mwana yatoka pwani.